Bismillahirrohmanirrohim Assalamualaikum teman-teman semuanya Jumpa lagi dengan Kak Susi Nah untuk resep hari ini Saya mau membuat rendang daging sapi Karena nggak punya panci presto Jadi saya mau menggunakan rice cooker Nah di sini ada 1 kg daging sapi Saya lumuri dengan jeruk nipis terlebih dahulu Kemudian cuci bersih sekali lagi Nah di sini ada bumbu-bumbunya ini bumbu-bumbu yang dihaluskan nanti saya tulis di deskripsi ya nah kemudian ini bumbu ekstranya ada lengkuas yang sudah dikeprek ada serai juga dikeprek ada daun jeruk kemudian ada kayu manis nah teman-teman bisa tambahkan daun kunyit dan daun salam karena di sini nggak ada jadi saya skip Nah, saya haluskan bumbu halusnya menggunakan blender terlebih dahulu. Kemudian saya tambahkan sedikit minyak goreng. Lalu kita blender. Nah, setelah di blender, hasilnya seperti ini. Lalu, panaskan minyak goreng, tumis bumbu halus hingga harum, kemudian masukkan serai lengkuas, kayu manis dan daun jeruk. Aduk lagi hingga harum. Lalu di sini saya tambahkan merica bubuk. Nah, teman-teman bisa juga nanti tambahkan satu bungkus Royco rasa sapi ya. Nah, setelah bumbunya harum. Masukkan daging sapi. Aduk hingga rata terlebih dahulu. Nah, kemudian di sini saya tambahkan satu mangkok santan kental. Aduk lagi hingga rata. Nah, setelah itu saya pindahkan ke dalam rice cooker. Seperti ini, saya nggak memakai banyak kuah karena nanti e, menggunakan rice cooker e, cepat meresap dan cepat empuk, ya teman-teman. Jadi, nggak perlu menggunakan banyak kuah seperti ini. Nah, jadi kuahnya cukup e, menutup dagingnya saja, Nggak perlu banyak-banyak, ya teman-teman. Nah, seperti ini, kemudian kita siap memasaknya. Nah, tambahkan satu sendok teh garam teman-teman juga bisa menambahkan gula pasir. Jangan lupa nanti dites rasa ya, teman-teman. Tapi ini rasanya sudah mantap, hasilnya bagus. Nah, ini sudah mendidih. Kalau sudah mendidih, eh, sekali-kali dilihat dan diaduk ya, teman-teman. Nah, kuah semakin menyusut seperti ini. Nah, santannya sudah berubah menjadi minyak. Ini saya masak satu jam lebih. Nah, ini hasilnya, teman-teman. Jadi, bumbunya meresap, dagingnya juga empuk. Jadi, kalau nggak punya presto, jangan bingung, pakai rice cooker juga bisa. Nah, kita cek terlebih dahulu dagingnya. Nah, ini sangat empuk, bumbunya meresap, dan rasanya pas. Semoga video ini bermanfaat. Sampai jumpa di resep Kak Susi berikutnya. Terima kasih.